No sé si conocéis la verdadera historia de Miguel Hernández, esa que no aparece en los libros y que alguien te cuenta mientras estás creciendo. Voy a empezar por el final, por uno de esos cuentos con los que crecí, por una de esas historias con las que mi padre me alimentaba cada día. Resulta que al acabar la guerra civil, Miguel, como otros muchos poetas, se vio obligado a escapar. Lo perseguían por sus ideas, por escribir poemas que alentaban al pueblo, por luchar por la libertad. Decidió ir a Portugal y cuando estaba ya en la frontera, a punto de conseguirlo, alguien se chivó. Apenas llevaba nada encima, tan solo un reloj de oro en su muñeca, regalo que su gran amigo Vicente Aleixandre, también poeta, le había ofrecido por su cumpleaños. Lo interrogaron. Él negó que su nombre fuera Miguel Hernández, pero al guardia le llamó la atención que una persona tan humilde llevara un reloj de oro. Así que le ordenaron despojarse de sus ropas. Cuando el guardia tuvo el reloj entre sus manos, lo observó detalladamente. Le dio la vuelta y entonces vio que había algo inscrito por detrás. Miguel Hernández, 30 de octubre de 1910. El regalo de su amigo lo delató y lo condenó a muerte. Me llamo Barro, aunque Miguel me llama. Barro es mi profesión, mi destino, que mancha con su lengua cuanto lame. Miguel Hernández nace en Orihuela, Alicante, el 30 de octubre de 1910. Apenas pudo estudiar. Su padre no tenía dinero y necesitaba que Miguel le ayudara a cuidar de las cabras. En su casa no había ni un solo libro. Los descubrió en la escuela y, fascinado por el maravilloso mundo que encontraba entre sus páginas, ya no pudo vivir sin ellos. Fue a la biblioteca y leyó y leyó. Nunca dejó de hacerlo. Sin leer no se aprende a escribir, por más versos que uno lleve en el alma. Cogedme, dejadme, tierra, sombra, flores, cogedme, dejadme. Escribí en el arenal. Escribí en el arenal los 3 nombres de la vida: vida, muerte, amor. Una ráfaga de mar, tantas claras veces ida, vino y los borró. En su zurrón de pastor llevaba libros y los leía en la sierra mientras cuidaba del ganado. También llevaba un cuaderno en el que empezó a escribir sus primeros versos. En Orihuela tuvo 2 grandes amigos, Carlos Fenol, panadero y poeta, y José Marín, que estudiaba Derecho en la universidad. Su amigo José también escribía y decidió mezclar las letras de su nombre para firmar sus obras con uno inventado, un seudónimo, Ramón Sigé. Su amigo Ramón Sigé murió joven. Miguel se llevó un disgusto enorme. A él le dedicó uno de sus más bellos poemas. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma tan temprano, alimentando lluvias, caracolas y órganos mi dolor sin instrumento. A las desalentadas amapolas daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado que por doler me duele hasta el aliento.
Un manotazo duro, un golpe helado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuntos y siento más tu muerte que mi vida. Ando sobre rastrojos de difuntos y sin calor de nadie y sin consuelo voy de mi corazón a mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano estás rodando por el suelo. No perdono a la muerte enamorada, no perdono a la vida desatenta, no perdono a la tierra ni a la nada. En mis manos levanto una tormenta de piedras, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofes y hambrienta. Quiero escarbar la tierra con los dientes, quiero apartar la tierra parte a parte, a dentalladas secas y calientes. Quiero minar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera y desamortazarte y regresarte. Volverás a mi huerto y a mi higuera, por los altos andamios de las flores pajareará tu alma colmenera de angelicales ceras y labores. Volverás al arrullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas y tu sangre se irá a cada lado disputando tu novia y las abejas. Tu corazón, ya terciopelo ajado, llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado. A las aladas almas de las rosas, del almendro de nata te requiero, que tenemos que hablar de muchas cosas, compañero del alma, compañero. Miguel decidió irse a Madrid, donde encuentra calladas cataratas de ascensores. Allí pasó horas y horas leyendo la Biblioteca Nacional, llenando sus versos de música. En esta ciudad conoció a grandes poetas: Vicente Aleixandre, Pablo Neruda, Lorca, Alberti. Llorar dentro de un pozo, en la misma red desconsolada del agua, el sollozo del corazón quisiera, donde nadie más me viera la voz ni la mirada, ni restos de mis lágrimas me viera. Tú, el más firme edificio, destruido. Tú, el gavilán más alto, desplomado. Tú, el más grande rugido, callado, y más callado, y más callado. Miguel se enamoró apasionadamente de Josefina Manresa. Escribió para ella poemas amorosos muy bellos y los reunió en el libro El rayo que no cesa. Se los dedicó a ella, a ti sola. Josefina fue su hermosa cárcel de amor, y ella no lo olvidó nunca. Siempre luchó por su memoria, para que todos pudiéramos leer sus versos. El rayo que no cesa. Soneto 23. Como el toro, he nacido para el luto y el dolor. Como el toro, estoy marcado por un hierro infernal en el costado y por varón en la ingle con un fruto. Como el toro la encuentra, diminuto todo mi corazón desmesurado, y del rostro del beso enamorado, como el toro, a tu amor se lo disputo. Como el toro me crezco en el castigo, la lengua en corazón tengo bañada, y llevo al cuello un vendaval sonoro. Como el toro te sigo y te persigo, y dejas mi deseo en una espada, como el toro burlado, como el toro. Mis ojos sin tus ojos,
Mis ojos no son ojos sin tus ojos. No son ojos mis ojos. No son ojos sin tus ojos. No son ojos mis ojos, no son ojos. Mis ojos no son ojos sin tus ojos. Mis ojos sin tus ojos no son ojos. Mis ojos sin tus ojos no son ojos. Mis ojos sin tus ojos no son ojos, que son dos hormigueros solitarios, y son mis manos sin las tuyas, varios intratables y espinos a manojos. No me encuentro mis labios sin tus rojos, que me llenan de dulces campanarios. Sin ti mis pensamientos son calvarios, criando nardos y agostando hinojos. No sé qué es de mi oreja sin tu acento, ni sé qué polo hierro sin tu estrella, y mi voz sin tu trato se afemina. Los olores persigo de tu viento, y la olvidada imagen de tu huella, que en ti principia amor, y en mí termina. Antes del odio. Beso soy, sombra con sombra. Beso, dolor con dolor, por haberme enamorado, corazón sin corazón, de las cosas, del aliento sin sombra de la creación. Sed con agua en la distancia, pero sed alrededor. Boca que arrastra mi boca, boca que me has arrastrado, boca que vienes de lejos a iluminarme de rayos. Alba que das a mis noches un resplandor rojo y blanco. Boca poblada de bocas, pájaro lleno de pájaros. Muerte reducida a besos, a sed de morir despacio. Beso que rueda en la sombra. Beso que viene rodando desde el primer cementerio hasta los últimos astros. Astro que tiene tu boca. Enmudecido y cerrado. Hasta que un roce celeste hace que vibren sus párpados. He de volverte a besar. He de volver, hundo, caigo, mientras descienden los siglos hacia los hondos barrancos. Una querencia tengo por tu acento, una apetencia por tu compañía y una dolencia de melancolía por la ausencia del aire de tu viento. Paciencia necesita mi tormento, urgencia de tu garza galanía, tu clemencia solar mi helado día, tu asistencia la herida en que lo cuento. Hay querencia, dolencia y apetencia, tus sustanciales besos mi sustento, me faltan y me muero sobre mayo. Quiero que vengas, flor, desde tu ausencia, a serenar la sien del pensamiento que desahoga en mí su eterno rayo. La guerra, madre, la guerra. Mi casa sola y sin nadie. Mi almohada sin aliento. La guerra, madre, la guerra. Mi almohada sin aliento. La guerra, madre. Tristes guerras si no es amor la empresa. Tristes, tristes. Tristes armas si no son las palabras. Tristes, tristes. Tristes hombres si no mueren de amores. Tristes, tristes. Cuando estalló la guerra civil, Miguel luchó en defensa de la República. Se convirtió en el mejor poeta revolucionario. Recitaba sus poemas para dar fuerzas a sus camaradas y alentar a los que sufrían.
Llegó con 3 heridas, la del amor, la de la muerte, la de la vida. Con 3 heridas viene, la de la vida, la del amor, la de la muerte. Con 3 heridas yo, la de la vida, la de la muerte, la del amor. Llegó con 3 heridas, la del amor, la de la muerte, la de la vida. Con 3 heridas viene, la de la vida, la del amor, la de la muerte. Con 3 heridas viene, la de la vida, la de la muerte, la del amor. Todas esas ideas revolucionarias de Miguel Hernández se convirtieron en versos, en poemas de vientos del pueblo. Andaluces de Jaén, aceituneros altivos, decidme en el alma, ¿Quién levantó los olivos? No los levantó la nada, ni el dinero, ni el Señor, sino la tierra callada, el trabajo y el sudor. Unidos al agua pura y a los planetas unidos, los 3 dieron la hermosura de los troncos retorcidos. Levántate, olivocano, dijeron al pie del viento, y el olivo alzó una mano poderosa de cimiento. Vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me arrastran, me esparcen el corazón y me avientan la garganta. Los bueyes doblan la frente, impotentemente mansa, delante de los castigos. Los leones la levantan y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. No soy de un pueblo de bueyes, que soy de un pueblo que embargan yacimientos de leones, desfiladeros de águilas y cordilleras de toros con el orgullo en el asta. Nunca medraron los bueyes en los páramos de España. ¿Quién habló de echar un yugo sobre el cuello de esta raza? ¿Quién ha puesto al huracán jamás ni yugos ni trabas? ¿Ni quién el rayo detuvo prisionero en una jaula? Asturianos de braveza, vascos de piedra blindada, valencianos de alegría y castellanos de alma, labrados como la tierra y airosos como las alas, andaluces de relámpago nacidos entre guitarras y forjados en los yunques torrenciales de las lágrimas, extremeños de centeno, gallegos de lluvia y calma, catalanes de firmeza, aragoneses de casta, murcianos de dinamita frutalmente propagada, leoneses, navarros, dueños del hambre, el sudor y el hacha, reyes de la minería, señores de la labranza, hombres que entre las raíces, como raíces gallardas, vais de la vida a la muerte, vais de la nada a la nada. Yugos os quieren poner, gentes de la hierba mala, yugos que habéis de dejar rotos sobre sus espaldas. Crepúsculo de los bueyes, está despuntando el alba. Los bueyes mueren vestidos de humildad y olor de cuadra, las águilas, los leones y los toros de arrogancia, y detrás de ellos el cielo ni se enturbia ni se acaba. La agonía de los bueyes tiene pequeña la cara, la del animal varón toda la creación agranda. Si me muero, que me muera con la cabeza muy alta, muerto y 20 veces muerto, la boca contra la grama, tendré apretados los dientes y decidida la barba. Cantando espero a la muerte, que hay ruiseñores que cantan encima de los fusiles y en medio de las batallas. Hoy el amor es muerte y el hombre acecha al hombre. La derrota republicana impidió que saliera impreso su siguiente libro, El hombre acecha, que dedicó al gran poeta chileno Pablo Neruda. Franco había ganado la guerra. Empezó entonces un tiempo de silencio, una edad de plomo que duraría muchos años. Canción última. Pintada, no vacía, pintada está mi casa, del color de las grandes pasiones y desgracias. Regresará del llanto a donde fue llevada, con su desierta mesa, con su ruidosa cama.
Florecerán los besos sobre las almohadas, y en torno de los cuerpos elevará la sábana, su intensa enredadera, nocturna, perfumada. El odio se amortigua detrás de la ventana. Será la garra suave. Dejadme la esperanza. Cuerpo sobre cuerpo, tierra sobre tierra, viento sobre viento. Su voz se había convertido en grito, en llanto, reflejando el dolor por la muerte de su primer hijo. Si te perdiera, si te encontrara bajo la tierra del cuerpo mío, siempre sedienta. Era un hoyo no muy hondo, casi en la flor de la sombra. No hubiera cabido un hombre en su oscuridad angosta. Contigo todo fue anchura en la tierra tenebrosa. Mi casa, contigo era la habitación de la bóveda. Dentro de mi casa entraba por ti la luz victoriosa. Mi casa va siendo un hoyo. Yo no quisiera que toda aquella luz se alejara vencida desde la alcoba. Pero cuando llueve, siento que las paredes se ahondan y reverdecen los muebles rememorando las hojas. Mi casa es una ciudad con una puerta a la aurora, otra más grande a la tarde y a la noche, inmensa, otra. Mi casa es un ataúd. Bajo la lluvia redobla y ahuyenta a las golondrinas que no la quisieran torva. En mi casa falta un cuerpo, 2 en nuestra casa sobran. Al acabar la guerra, empezó a huir para que no lo detuvieran. Una vez preso, lo juzgaron y culparon. Lo condenaron por dar conferencias, por escribir versos. Rotos, rotos, qué rotos. Rotos, cristales rotos de tanto dilatarse en ver, odiar mis ojos. Rotos, por siempre rotos. Rotos, espejos rotos caídos, sin imagen, sin dirección, tus ojos. Troncos de soledad, barrancos de tristeza, donde rompo a llorar. La pena de muerte la conmutaron por 30 años de cárcel. Y entonces empezó el calvario para Miguel, la prisión, las palizas, la enfermedad. Tengo estos huesos hechos a las penas y a las cavilaciones estas sienes. Pena que vas, cavilación que vienes, como el mar de la playa a las arenas. Como el mar de la playa a las arenas, voy en este naufragio de vaivenes, por una noche oscura de sartenes redondas, pobres, tristes y morenas. Nadie me salvará de este naufragio si no es tu amor, la tabla que procuro, si no es tu voz, el norte que pretendo, eludiendo por eso el mal presagio de que ni en ti siquiera habré seguro, voy entre pena y pena sonriendo. Su mujer le escribió a la prisión diciéndole que no tenía para comer más que pan y cebolla, y entonces Miguel compuso para su niño las preciosas nanas de la cebolla. La cebolla es escarcha cerrada y pobre, escarcha de tus días y de mis noches, hambre y cebolla, hielo negro y escarcha grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba, pero tu sangre, escarcha de azúcar, cebolla y hambre. Una mujer morena, resuelta en luna, se derrama hilo a hilo sobre la cuna. Ríete, niño, que te tragas la luna cuando es preciso. Tu risa me hace libre, me pone alas. Soledades me quita, cárcel me arranca. Boca que vuela, corazón que en tus labios relampaguea. Desperté de ser niño, nunca despiertes. Triste llevo la boca, ríete siempre. Siempre en la cuna, defendiendo la risa, pluma por pluma. Vuela niño en la doble luna del pecho, él triste de cebolla, tú satisfecho. No te derrumbes,
no sepas lo que pasa ni lo que ocurre. Su mujer lo visitaba todos los días. En una ocasión, Miguel, presintiendo su muerte, le pidió que le llevara a su hijo. Necesitaba verlo otra vez. Por miedo a que lo contagiara, Josefina no lo llevó, y cuando la vio llegar, entre lágrimas le decía: te lo tenías que haber traído, te lo tenías que haber traído. Ese día por la noche murió. El permiso para trasladarlo al sanatorio llegó tarde, cuando ya estaba muerto. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano está rodando por el suelo. Tras su muerte, prohibieron sus obras para que nadie las leyera. Fue inútil. No se puede poner una mordaza a los buenos libros. Miguel Hernández murió, pero sus poemas siguen viviendo, y lo harán siempre mientras nosotros los leamos. Están llenos de belleza, de música, de intensidad, de hondura. Andaluces de Jaén, aceituneros activos, decidme en el alma quién levantó los olivos. No nos levantó la nada, ni el dinero ni el Señor, sino la tierra callada, el trabajo y el sudor, unidos al agua pura y a los planetas unidos. Los tres dieron la hermosura de los troncos retorcidos. Levántate, olivo cano, dijeron al pie del viento. Y el olivo alzó la mano, poderosa de cimiento. Andaluces de Jaén, aceituneros activos, decidme mi alma, ¿quién abandonó los olivos? Vuestra sangre, vuestra vida, no la del explotador, que se enriqueció en la herida generosa del sudor. No la del terrateniente, que os sepultó en la pobreza, que os pisoteó la frente, que os redujo la cabeza. Árboles que vuestra fam consagró al centro del día, era un principio de un pan que solo el otro comía. ¿Cuántos siglos de aceituna? Los pies y las manos presos. Sol a sol y luna a luna pesan sobre nuestros huesos. Andaluces de Jaén, aceituneros altivos. Pregunta mi alma, ¿de quién? ¿De quién son estos olivos? Jaén, levántate brava sobre tus piedras lunares. No vayas a ser esclava con todos tus olivares. Dentro de la claridad del aceite y sus aromas, indican tu libertad, la libertad de tus lomas. Querer, querer, querer. Esa fue mi corona, esa es. En Orihuela, su pueblo y el mío, se me ha muerto como del rayo Ramón Sigé, a quien tanto quería. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma tan temprano. Alimentando lluvias, caracolas y órganos mi dolor sin instrumento, a las desalentadas amapolas daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa en mi costado que por doler
me duele hasta el aliento.